Caan ṭha, caan sunglawi tak mei in hmangtertu kan Pathian sunglawi sin ko seh. In rak thlirtu u le nau nan zaten kan Bawipa Jesuh Khrih min in cibai ka lo buk hai si. Pathian thu tawite in thazaang kan lak tlang dingah forh awk ka duh i, cumi cu kan Pathian ih sinak parah kan theihfeng tengteng ṭulmi thu lite kan zohkhawm ding. Theihfengnak timi hi ziangkim kan tuah ṭuannak ah hlawhtlinnak, ṭhansohnak, thlarau dan ah, taksa dan ah kan neih theinak dingah hin loh theih lo ih ṭulmi si. Kan theihfengnak in ralṭhatnak in pek, kan theihfengnak in tuah ding, tuah lo ding khal in khihhmuh, kan theihfengnak in hrial dingmi khal in khihhmuh ih, cuvekin kan theihfengnak hrimhrim hin kan nunnak ah ralṭhatnak le thathawhnak khal in pe si. Cumi lakah kan theihfeng ding a thupi zetmi cu kan Pathian ih sinak si. Hi Bible sungah hin tamtak sim le rel dingmi a ummi sungin Saam 121nak cang 1 ihsi in cang 8 karlak te hin thu li thupi em em kan zoh ding. Ih a thu ih kan vung luh thuk hlanah Saam 121nak hi kan zoh a si len, kan Falam Bible ah cun a khawng sinah Bawipa cu i humtu a si tiin a um ih, himi hi sokai hla tiah ih Saam hlabu sung ihsi in kan hmuh theimi si. Sokai hla timi ah hin Saam nambat 120 ihsin 134 tiang a si ih, anih hi tui Saam 121nak hi sokai hla pahnihnak Bible sung kan hmuhmi a si. Ziang si umzia sokai hla ti cu tiah kan theifiang thei lo men thei. Kan feng theinak dingah sokai hla timi umzia cu Pathian minung Israel mi pawl, Pathian a theitu pawl kha a mal bik ah kum khat ah voikhat tal Jerusalem ah hin Pathian bia dingah, thawinak hlan dingah hin anmah le an umnak khua dangdang, hmun dangdang ihsi in Pathian mi pawl in Jerusalem an pan ṭheu. Cui Jerusalem an rat ih an rak pan tikah hin hrekkhat cu hla taktak ih ra tla an si tikah ṭihnak, phannak, a phunphun, misual, miṭha lo ih hnaihnok thei le harsatnak pek thei karlak ah an ding. Cuvek karlak ah hi Saam 121nak hi Pathian minung pawl in Pathian temple ah bia ding ih an rat tikah Pathian hnen an va thlen hlan, temple ih Pathian an biak hlanah lamtluan ah Pathian an rinsannak, Pathian parih an ṭhumnak, an ausuahbitnak hla le Pathian an cawimawinak hla a si. Curuangah a sunglawi tuk lawmmam ih hi Saam 121 hin kan Pathian ih sinak phun li in fiang zetin a tarlang ih a hmaisa bik le a pakhatnak ahcun kan Pathian cu in bawmtu a si timi fiangte in Saam 121nak ah kan hmu. Ka ron siar ding. Tlangpar khi ka hei cuan, khui in so bawmnak ka hnenah a rat ding. Mangbang vansang ih au aw bang si lo sawm, pakhatkhat piahtana, harsatnak, donharnak, damlonak maw pakhatkhat kan ton tikah, zoha aw kan pan ding, zoha in bawm thei ding tiin khua kan dap ṭheu vek hin, a si lo le khon thu kan ruah ṭheu vek hin, Saam hla ngantu khal hin hitawk ah hin, hi sokai hla ah hin a ron nganmi cu, tlangpar khi ka hei cuan ih khui in so bawmnak ka hnenah a rat ding. Ih Pathian ih sersiammi tlang siseh, a phunphun a cuan ih Pathian ih kut neh mawi le Pathian ih sersiammi thil tampi khal a hmu ti kha a fiang. Asinain Saam hla ngantu hi cui Pathian ih a tuahmi, a sersiammi thil phunphun a hmuhmi parah cun ṭhum aw loin keimah in bawmtu cu lei le van sersiamtu Pathian hnen ihsin a ra. In bawmtu, bawmnak in petu hi Pathian ih sersiammi thil ah si loin a sersiamtu Pathian hnen ihsin a ra si ti kha a pakhatnak ah a tarlanmi le kan hmuhmi a si. Curuangah 121 cang 2nak ah keimah bawmnak cu a ti, Bawipa ih hnen ihsin a ra, lei le van tuahtu Pathian hnen a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah hitawk ah Bawipa ih hnen in a ra a ti tikah Bawipa timi hi biaknak dangdang khal in an Pathian cu Bawipa ti tla an ko, hrekkhat tla cun an boss le pawl tla kha Bawipa ti an ko men ding. Biaknak dang khal in an Pathian hi Bawipa an ti thluh. Asinain hi Saam hla ngantu in lei le van tuahtu Pathian a ron ti kherkher ruangah hin ziang hmuahhmuah ih hramthoknak, ziang hmuahhmuah a cahnak ih a kilkhawi ih ziang hmuahhmuah um lo ih ta sersiamtu kan Pathian rori a sinak kha a ron tarlang. Curuangah Saam 121nak kan zoh a si len, sokai lamzin an feh rero lai Pathian minung pawl hin, temple ah, Jerusalem temple ah Pathian bia ding ih anmah khua le ram ih an rat rero lai ah hin lamtluan ah Bawipa cu in bawmtu a si tiin Pathian ih sinak kha an phuang suak a si. Nitin kan nunnak khal ah hin a va thupi ve aw, voi tampi cu kan neihmi Bawipa hi a cak bikmi in tuahtu, ziang hmuahhmuah tun thuneitu ti kan hngilh ṭheu tikah voi tampi cu kan tonmi harsatnak hin kan nun in neh lo ni ṭheu si. Asinain Salm hla ngantu pawl cun hitawk kan zoh a si le Pathian cu a sa Bawipa cu in bawmtu a si ti hi fiang tein an thei. A pahnihnak ah von sim ka duhmi cu Pathian cu in bawmtu lawng khal si loin a si, in kilkhawitu a si timi kan hmu si. Hi Salm 121 cang 3 le cang 4 kan von siar a si le amah cun a lo bahter lo ding. Pathian cun kan siatnak ding hmunah, kan cemralnak ding hmunah kan hrang ṭha lo ding khua khang dah lo. Amah cun a lo bahter lo ding a ti. Umzia sawn cu duhdawttu nu le pa in kan fale te feh thiam lomi kan kut in kan kai i an bah kan siang lo i ralring zet i kan khor i an feh ceico ve kha si. Pathian hin cuti vekin hi amah rori in in kilveng i amah rori in hitawk ah hin kan zoh a si len a kut in in kai si. A lo humtu cu a itthat dah lo ding. A va ṭha ve. Israel mi humtu cu a itthat dah lo, a sing khal a sing dah lo. Leilung tlun dan i security kan hmuh ṭheumi pawl cu voi tampi an bang tuk i curuangah an bang tuk ruangah an rak sing i an kilmi pawl in maw, pakhat khat kha an kilsuak thei lo. Asinain Israel humtu Pathian, kan Pathian cu a sing dah lo, a itthat dah lo, a bang dah lo i in kilkhawitu a si. A va hnangam thlak ve. Himi thu hi kan theih ah hin cun hi leilung tlun i kan khualtlawnnak khalah hin harsatnak buainak a phunphun rong ko seh, in kilkhawitu Bawipa hi a itthat dah lo, a sing dah lo ti fiang tein kan thei ding si. Hi a feng sin theinak dingah tahṭhimnak pakhat tein von tarlang seh la. Bawhlung sit hi a paih zettu kan um i, culen a paih lem lo, asinain a zoh lam vuatana zet tla an um. Hi a zohtu dinhmun in siseh, cuihsin a sittu dinhmun in bawhlung kan sit tikah khatlam khatlam tiin lamṭang a um aw si. Cumi lakah hin neh aw ding i bawhlung sit a si. A thupi em em mi cu bawhlung sitnak ah goalkeeper kan ti, khawlkiltu kha si. Khatlam kan ral kan von ti ding maw? Asilole khatlam kan opposition, khatlam bawhlung tama pawl khan an hmailam ihsin ra tahratin cutin kha goal sung rori sit luh, thun lut tumin kha an bawhlung kha an rak khor i a sung i an thun lut ngah a si len kan sung thei. A sung i lut ngah lo ding rori a thiamnak hmuahhmuah suah tahratin goalkeeper khan, khawlkiltu khan a rak kil a si goal kha. Cu vek cekci cun kan Pathian in duhdawttu a cak bikmi hi in tuahtu, lei le van sersiamtu lawng si lo. Kanmah rori kan nunnak tuahmawhnak lakah, siatsuahnak lakah in kilkhawitu Pathian a si. Hallelujah. Curuangah na tha a nau caan ah, na bei a don caan ah, Pathian ih a lo hruai dan na theihthiam lo caan khalah a lo kilkhawitu a sing dah lo ti hi a thar in mang sal aw. A pathumnak ah von sim ka duhmi cu, cu lawng hman si loin Pathian cu in humhimtu Pathian a si. In kilkhawitu a si rualrual in in humhimtu Pathian khal a si. Khuitawk ah kan hmu. Saam 121nak siarnak 5 le 6nak ah kan hmu. Bawipa in a lo kilveng ding, nangmah lo hum dingah na kiangah a um. Pathian sunglawi sin ko seh. A va ṭha ve aw. Hmun hla tak ihsin in thlir in in cuan ve na si lo. Kanmah in humhim dingah Thlarau Thianghlim Pathian cun kan sungah in centil a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Kan thlennak kipah, kan fehnak kipah, kan thih lai hlan lo kan sungah in cencil i, cumi cu in bawmtu dingah, in caktertu dingah le in humhimtu dingah Pathian in in pekmi a si. Curuangah cu Thlarau Thianghlim Pathian cu kan sawm i, kan rinsan i, cu Thlarau Thianghlim parah kan ṭhum aw a si ahhin cun kan thlennak kip, kan fehnak kip, ziangvek ṭihnung lak khalah amai umpitnak le amai hleice ih humhimnak zarah ziangvek khal kan pahtlang thei si. Curuangah Paul ta cun a ti, cahnak in petu Khrih thawn ziangkim ka ti thei a ti bangin kan sungih a ummi Thlarau Thianghlim in cencilhtu thawn ziangvek hringnun ih kan tonmi van lam pan, van Kanaan, a van hmun nuam pan ih khual kan tlawnnak lamzin ih kan tonmi pawl hmuahhmuah hi kan pahtlang thluh thei si. Ziang ruangah ti si len, nu le pa in ui hrang in fale an keu pang ding maw, mawṭaw in a pah pang ding ti phang ih, fimkhur le uluk zetin lamzin feh caan ah siseh, ṭihnung pakhat khat hmun feh caan ih nu le pa in fale in humhim vekin Pa Pathian cun hi kan khualtlawnnak leiram ah hin cuvek ih harsatnak phunphun kan ton theinak lakah hin in humhim, in bawm dingin amah cu kan hnenah a um ringring. Sun ah ni in a lo siatsuah lo ding a ti. Zan ah thlapi khal in a lo tuahmawh lo ding. A umzia cu ziang tinak ha, Bawipa in a lo zoh ringring ih lo kilkhawi lo lai nei lo. Bawipa Pathian in na nunnak kha ziangvek dinhmun ih na um khal len, sun ah siseh, ni a lo siahsuah lonak dingah, zan khalah thlapi in a lo tuahmawh lonak dingah Bawipa in a lo zoh ringring, a lo thlir ringring, a lo cuan ringring a tinak a si. A va hnangamthlak ve. Leilung tlun dan hmanah maw, mi cak, mi til thi thei, mi lian, sung le kua ṭha kan neih cun kan suang aw, kan porh aw a si. Kanmah in humhimtu cu leilung tlun ih mi cak bik men a si lo. Leilung tlun ih Prime Minister pakhat men a si lo. Kan nunnak rori in sersiamtu, kan nunnak rori tuisun ni tiang in kilkhawitu a si. Cui Pathian cu in humhimtu, ṭihnung le thlaphannak lak khalah kan lamṭang in bawmtu a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cui Pathian kan nei hi leilung tlunah thil dang hmuahhmuah hi kan nei lo si khalle, cui Pathian kan neih cun a tawk a si. Pathian nung kan neih hi sunah zanah sisehla kan hnangamnak le nitin kan nunnak ih kan lungawinak ding bik khal a si. A netabiknak le a palinak ah hiang si. Pathian cu in humhualtu a si. In humhualtu a si. Humhual timi kan theithiam lo men thei. Humhual timi cu himnak ah ram pakhat khat kilkhawimi tinak si. Khua hrekkhat ah cun khua hnar ah khin khuatlang hruaitu in maw, YMA Mizoram a si le maw, kannih lam a si le khon kha, cuti vekin a khua ih zir in hitawk hmun ram hi cu kan humhual. Curuangah thing khal lak awi lo, vok inn ah maw, ar inn maw, a ziang hrang khalah himi ram bial sung ih ummi hi cu tham awi lo, dai awi lo tinak si. Umzia sawn cu a khua in kan humhual tinak si. Cu vek hin nangmah le keimah hi, hi kan khualtlawnnak leiram khalah hin in humhualtu hi minung men a si lo, siangpahrang men a si lo, a nung kan Pathian a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah Pathian ih humhualnak le theihpinak in na parah thihnak maw, harsatnak maw, cumi pawl a rung thleng a si khallen Bawipa Pathian ih siannak in a si ti hi fiang tein thei awla, cumi na thei a si ahhin cun ṭihnak hmun khalah Bawipa in ka samphang khal hi a siar si khawh, Bawipa in ka thinlung ruahnak zate khal a thei si khawh, hi kan tonmi harsatnak khal hi Pa Pathian in in theihpi thluh a si ti na von theih a si ahhin cun a humhualnak hnuai ah a siannak ih thil thleng a si ti na theih ahhin cun Job ih nunnak ih thil thleng vek khan nikhat thil thu ah a neihmi zate a fale pawl an thi thluh, asinain Bawipa in in pe ih Bawipa in a la sal. Pathian cu sunglawi sin ko seh na ti thei ding. Cumi kha na feng le ka feng ding kha a thupi tuk. Curuangah hitiin cang 7 le cang 8nak ah Sam hla ngantu cun a von ti, ṭihphannak hmuahhmuah ihsin Bawipa in a lo hum ding. Thlaphang lo tein a lo humhim ding. Bawipa cun na suah le na luh ah a lo kilveng ding. Atu le kumkhua in. Aw, atu le kumkhua in. Nikhat men a ti lo ho kho, thlakhat men a ti lo ho kho. Atu le kumkhua in na lut na suak. Umzia sawn cu ziangtik lai caan khalah, inn sung in a um caan ah siseh, a leng in a feh caan khalah, na nunnak lo humhualtu, na nunnak lo cinghritu, na nunnak lo cawmdawltu, na nunnak lo zohzultu hi minung men a si lo, Pathian a si tinak a si. Curuangah hi hla hi Pathian bia dingin Pathian minung pawl hmun dangdang ihsin a ratu in Jerusalem an pan tikah, Jerusalem lam pan ih tlang ih an kai ih an feh rero lai ah hin hi Pathian ih mangbangza a sinak pawl hi an lawm ih an porh ih an simsuak ih an ausuahpi. Cuvekin kannih khal kan khualtlawnnak leiram ah hin ṭahnak, mitthli tlaknak, buainak phunphun kan tong ding. Sihmanhsehla hngilh hlah uhsi, fiangten hi thei uhsi. Bawipa cu in bawmtu a si. Bawipa cu in kilvengtu a si. Bawipa cu in humhimtu a si. Bawipa cu in humhualtu a si. Cui Pathian ih ngaihsakmi, cui Pathian ih duh hlehlemi kan si ruangah hin kan khualtlawnnak leiram ah duhthusam vek thil a can lo caan khalah Pathian ah ngol mei hlah uhsi. Pathian ah tlulut deuh deuh uhsi. Pathian pan deuh deuh uhsi. Pathian hnauhnan deuh deuh uhsi. Cutiin Bawipa Pathian in kan ṭul dan vekin hi lei rori khalah hin kan parah a kutcak a langter ding a si. Sam hla ngantu pawl in Bawipa Pathian par lawnglawng ah ruahsannak an rak ṭhum bangin na khualtlawnnak leiram ah hin Pathian par rori ah nang khal na nun, na ruahsannak na ṭhum ding kha tawite Pathian thu in ka lo forh duhmi le ka lo sawm duhmi sisehla, a ngaitu nan zaten Pathian in thlarau lam malsawmnak thar lo pe cio hram seh.